Ваҫлейӗн мӑшӑрӗ Нонна Кирилловна ҫапла аса илнӗ. Ваҫлее 1937 ҫулхи декабрӗн 18-мӗшӗнче тытса кайрӗҫ. Килессе ҫӗрле униккисенче килчӗҫ. Тӳрех пӑшал пур-и тесе ыйтрӗҫ. Вӑл шӑпах темскер ҫырса ларатчӗ. Ҫук ман нимле пӑшал та, ак ҫак ручка ман пӑшалӑм. Пӗтӗмпех ухтарчӗҫ, сапаларӗҫ, пӑтратрӗҫ. Унӑн мӗнпур кӗнекине вырӑсла, чӑвашла хучӗсене илсе кайрӗҫ. Пирӗн ун чухне Халевалӑн ҫав тери чаплӑ томӗ пурччӗ. Ваҫлей тин ҫеҫ туяннӑччӗ. Халевалӑна та йӑтса кайрӗҫ. Ун чухне Горький Окуров городокне пытарнине пирӗн те ҫухалчӗ. Пуҫтарнӑ чухне уйӑрса илнӗ япаласене ҫыхма кантра тавраш ыйтрӗҫ, кантри тупӑнмарӗ. Вара эп вӗсене хура хӑю сӗнтӗм. Малтанах килӗшмерӗҫ, анчах кайран ҫав хӑюпах туртса ҫыхрӗҫ япалисене. Ун чухне темшӗн ытла та ӑшӑччӗ. Картишне тухрӑмӑр, шыв юхать. Кӳренчӗксем тӑрӑх Ваҫлей кӑҫатпах утса кайрӗ. Паянхи пек ҫанталӑк. Ну, эпир ӗнтӗ мӗнле каламалла, Хамӑр ҫутҫанталӑкне тепӗртен улӑштараймастпӑр пуль, ӑшӑ та пулма пултарать, сивӗ те пулма пултарать. Анчах та политикӑри ҫанталӑкӗ ҫавӑн чухнехи пек ан пултӑр тесе эпир Ваҫлей тете умне чечексемпе хутса янӑ. Вӑл хӑйне май Ҫав эпир политикӑра политикӑри тискерлӗхе сивленин ҫавӑн пек сӑнарӗ пулса тӑтӑр. Надежда Григорьевна, сана сӑмах парар-и? Эсир каярах тесе калаҫрӗ. Учительсемпе ӗҫлен, да? Чечексемпе сана Учительсен амӑшӗ. Ой, куртӑм ӗнтӗ, мӗнле эс унта. Миша премийӗн лауреачӗ Надежда Григорьевна Иванова вӗрентӳҫӗ. Вот 2013 ҫулта ӗнтӗ Митта Ваҫлей ячӗпе хисепленекен премия лауреачӗ пулса тӑтӑм эпӗ. Хутне ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул илместпӗр ӗнтӗ, 2014 ҫулта илетпӗр тесе калаҫса татӑлтӑмӑр Илья Арсентьевичпала. Мӗншӗн тесессӗн манӑн ҫав мартӑн тӑваттӑмӗшӗнче учительсемпе района тухма май пулнӑ пирки март уйӑхӗнче илеймерӗм. Паянхи кун ӗнтӗ парас терӗ те Илья Арсентьевич, эпӗ килӗшмерӗм, тӑваттӑмӗш ҫулхисемпе илетӗп тесе тӗв турӑмӑр вара мартӑн тӑваттӑмӗшӗнче 2014 ҫулта наци библиотекинче питӗ пысӑк уяв туса ирттересшӗн. Те вӑл халь ҫана палӑртнӑ, наци библиотекине плана кӗртнӗ. Мӗн каласшӑн ӗнтӗ, пирӗн Митта Ваҫлейӗ вӑл шкул программинче чӑваш чӗлхипе литература учительсемпе те ӗҫлени май калатӑп. Пирӗн чӑваш литературине хӗрӗхмӗшпе аллӑмӗш ҫулсенче программӑна Митта Ваҫлейӗ мӗнле кӗрсе юлнӑ. Апла пулсан Константин Васильевич Иванов Бульварӗ текен сӑвӑпа, Атӑл юрри текен сӑввисемпеле. Ҫавӑн пекех вӑл паянхи кун та шкул программисенче пулать. Эп хам кӑларнӑ программине, чӑваш литература программине Виталий Петрович Станьялпала тата Зоя Серафимовна Антонова тунӑ май, тунӑ май малтанхи программӑра та, хальхи ҫӗнӗ программӑра та Митта Ваҫлейӗ питӗ пысӑк йыш вырӑн йышӑнать шкул программинче. Мӗншӗн-ха вӑл ҫак поэтсемпе писательсем шкул программине кӗмелле? Мӗншӗн тесессӗн шкул программинче вӗрентсессӗн ашшӗ-амӑшӗ те, ачи те, Ватти-вӗтти те ҫак поэтпала писательпеле анлӑрах паллашаҫҫӗ. Витта Ваҫлейӗн хурлӑхлӑ шӑпине, унӑн чӑваш чӗлхишӗн, тӑван халӑхшӑн, тӑван ҫӗршывшӑн чунне панӑ апла пулсан патриотла туйӑмне ачасем патне ҫитерме эпир виҫҫӗмӗш класра та, пиллӗкмӗш класра та, ун хыҫҫӑн улттӑмӗш класра та имӗн пуян. Ун хыҫҫӑн кайран саккӑрмӗш класра Виталий Петрович Станьял кӗнекинче, кайран 11-мӗш класра Тайӑр сӑвӑ ярӑмӗсене чӑваш шкулӗнче те тата ҫавӑн пекех колледжсенче акӑ Зоя Витальевна вӗрентет, ПТУра, техникумра, вырӑс шкулӗнче, вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш классенче вырӑсла вӗрентетпӗр унта эпир. Митта Ваҫлейне эпир унӑн биографине, ҫавӑн пекех тата унӑн произведенийӗсене вӗрентетпӗр. Вот чӑваш шкулӗнчен пуҫласа училище, техникум, колледж таран, кадет шкулӗсем таран пурте вӗренеҫҫӗ. Вот эпӗ ҫакна каласшӑн ӗнтӗ, чӑваш чӗлхипе литература учителӗсене тем пысӑкӑшӗ тав каламалла. Вӗсем эпӗ концепцине хунӑ программӑри шухӑшсене шкул ачисем патне ҫитерсе пулсассӑн вӗсен ӑшне хывсассӑн пит аван пулмаллаччӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та Митта ячӗ ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнать, эпир ӑна астумалла, малаллахи ӑрусемшӗн те вӑл пултӑрччӗ. Юрать, ятарласа хӑварӑпӑр. Малтан калаҫса пӗтерер пуль, ҫапла ыйтса. Анатолий Ильич, Сан каламалли нумай. Пирӗн шур сухалӑмӑр, сухалӗ ҫук пулсан та шур сухалсен шутӗнче. Вот, Ильярсен вӑл пӑртак эп мӗн калассине шутласа илчӗ пулмалла. Ман пурнӑҫ кӗнеки ятлӑ кӗнеке пур. Унта прозӑллӑ сӑвӑсем чылай, пӗр ултҫӗр ытла. Юлашки пайӗ, значит, хам пурнӑҫа веҫ ҫырса панӑ. Мӗн пӗчӗкрен вара темле ман шухӑша пуҫа пырса кӗрчӗ пӗр шухӑш. Мӗнле кун ҫуралнӑ-ха эпӗ тесе. Мӗнле кун? Вара 1937 ҫултан августӑн вуннӑмӗшӗнче пирӗн Совет Союзӗнче, Чӑваш Республикинче тата Европӑра тӗнчере мӗн пулса иртнӗ, ҫавна ҫырса парас терӗм. Паянхи кайса килти ҫул отчетникне пӑхса, правда, пенсисене пӑхса, вара паллӑсене мӗн пулса иртнине вара ҫавӑнта та пур. Халӑх тӑшманӗ сӑмахсем пур, враги народа сӑмахсем пур. Эп ҫуралнӑ кун Вот шӑпах халӑх тӑшманӗсен шутӗнче вара ҫак пирӗн Митата пулнӑ ҫулта. Унта ытларах лайӑх япаласене ҫырса панӑ. Ҫапах та, ҫапах та вот халӑх тӑшманӗ ҫамрӑк сӑмахсем ҫав хаҫатсенче пур, но вӗсем ҫав тери пысӑках мар. Пирӗн летчиксем вӗҫсе вӗҫсе кайнисем, Америкӑна вӗҫсе кайнисем ун вӗсене вара питӗ пысӑк. Унтан Кавказ тӑвӗ тӑррине Сталин портретне ҫултан касса унтан ӗнтӗ ҫав сӑртӗнченех касса хунӑ ҫавна уҫнӑ ҫынсем ҫав вӑхӑтра пирӗн искусствӑшӑн, пирӗн литературӑшӑн макӑрмалли, чуна ыраттармалли ӗҫсем пулса иртнӗ Тата тата ыттисем те вӗсем ҫын ытлаччӗ пулмалла вӗсем пирӗн кунтан режиссерӗсем, композиторӗсем, поэтсем, писательсем. Пединститутран лекци вуланӑ ҫӗртен пӗр доцента тытса кайнӑ. Лекци вуланӑ ҫӗртен тытса кайнӑ пединститутран пӗр доцента. Сенсен те кайран кӗтеҫҫӗ, доцент ҫук. Ҫавӑн пек урӑхла самантсем. Митта сӑнарӗ вӑл пирӗншӗн икӗ енчен хаклӑ. Пӗри мӗнле ҫырмалли, мӗнле хӑюллӑ сӑмах каламалли, ун хӑюлӑхӗ пулнӑ, ахальтен ӑна хӗсӗрлемен. Вӑл питӗ ҫепӗҫ те ҫемҫен ҫыракан поэта никам та хӗсӗрлемен. Ҫемҫен кӑмӑллӑ пурне те килӗшменнинне ҫыракан писателе никам та хӗсӗрлемест. Ӑна пӗреми те пулма пултараҫҫӗ, кӑсӑрлатӑп президиума лартма пултараҫҫӗ. Хӑюллӑ ҫыраканшӑн шӑпи нихҫан та ҫӑмӑл пулман. Нихҫан та вот малтан ҫавӑн пек пулса тухнӑ пулнӑ. Вӑл пирӗншӗн тӗслӗх, тӗслӗх. Ҫав кун вӑл нихҫан та сӳнмест вӑл. Вӑл ҫапла хӑпарса каять. Те лӑпланать вӑл, те каллех тупӑнаҫҫӗ ҫав пек хӑюллӑ калакан ҫынсене. тӑрӑнасси, вӗсене хӗсӗрлесси. Но ҫапах та пӗр япала вӑшӑл-вашӑл тытса кайсах хупмаҫҫӗ пуль тепӗр тайнине. Хупаймаҫҫӗ те пулмалла-ха. Вӗсен пилесен хута кӗрекенсем те тупӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сирӗн ун умӗнче ӗнтӗ парӑм мӗнре тӑрать? Вӑл пуҫарнӑ ӗҫе май килнӗ таран кашнин туса пымалла. Ҫав пек ҫапла пултӑр тесе каламалла. Тав. Калаҫас текенсем тата пур. Айтӑр халь чечек ҫыххине хурар. Пирӗн паян Патӑрьелӗнчен хастар Митаҫӑ Николай Дмитриевич Ларионов пур. Вӗсем кашнинчех кунта килеймеҫҫӗ. Вӗсем Патӑрьелӗнче те хӑйсен Митта ӗҫне тумалли ӗҫӗсем нумай. Тен, ӑна чечек хума ирӗк парар. Акуна хӑвармалла. Акуна ун пек. Уна ун пек. Ӗҫсем мӗнле теп? Пӗрре хуратпӑр, пӗрре йӑлтах. Йӑлтах, Внезапно, да? Сколько ты пишешь? Я тоже. Я не получила. Так, ҫакӑн вырӑнӗсене тивӗҫсе илмелле. Арсем. Это литература. Вара мӗнле пурӑнать ҫак вара, ҫакӑн пек юрать-и? Пока, Николай, она кӗртсе кӗртуни, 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 а то иди. Нормально. Николай Дмитриевич, Николай Дмитриевич Ларионов халь малла калаҫма санах сӑмах паратпӑр ӗнтӗ. Так, чӑн малтанах сире Патӑрьел Патӑрьел ҫине пысӑк салам. Эп пахан тухса киличчен район пуҫлӑхне каласа хӑвартӑм Николай Ивановича. Ҫавӑн пек каятпа тесе хамӑр Николай пирки кайран ҫуралнӑ ҫулсем ҫапла эпир ӑна хӑйне курман паллах, Но Николай Васильевич ятне упраса хӑварас тесен те пӗр хамӑр енчен ӗнтӗ обществӑлла вӑйпа обществӑлла вӑйпе аппаланатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн Патӑрьелӗнче вӑл Авангард хаҫат чӑн малтан вӑл паянхи сас ятпа ҫавна никӗслекенни Митта Ваҫлей пулнӑ. Ӑна эпир ӗнтӗ тӗпчесен пӗтӗмпех Ӑна кун пек тутармӑш те. Ҫав паянхи сас. Ун чухне пурте унта Сани ҫулӗпе, Лей ҫулӗпе, Ҫӗнтерӳ ҫулӗпе, Ҫӗнтерӳшӗн Ильич, пурте ҫав пек унта. Коммунизмлӑ, социализмлӑ ятсем панӑ. Колхоз ҫулӗ, ҫав пек А вот пӗртен-пӗр хаҫат, район хаҫат, хаҫат, хаҫатра паянхи сас. Паянхи саса ӑна Михаил Васильевна панӑ. Вӑл хӑй кумӑнса поэзи пур, кумӑнса. Унти кумӑнса парсан ӗнтӗ ҫынсем ӑнланмӗҫ. А паянхи Ҫулталӑк ытларах кӑна паянхи саспа пурӑннӑ. Кайран вара Октябрь ялавӗ. Кайран унта тата ҫав коммунизм ялавӗсем халӗ те авангард. Ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ ҫакна пӗлсе хаҫата сирӗн пата пырса курни ҫинчен курма пултарнӑ. Кӗнӗ ҫӗрте хамӑр ӗнтӗ, юлташла ӗнтӗ, ҫур литрлӑ тесе ӗнтӗ ҫак мрамор плитине тупса, ҫыртараканне тупса, ҫыртарса, ӗнтӗ ӑна ҫакса хутӑмӑр. Вӑл тӑрать. Хаҫата Василий Никитин текен. Вот. Ну, эпир паллах, Там написано вырӑн те пур. Вырӑнне те пӑхса эпир илсе тусан та те. Там ӗнтӗ бюст лартса хумалли ӗнтӗ пирӗн тӗллев ӗнтӗ вӑл. Бюст паллах пирӗн Арапуҫ шкулӗнче пур. Ҫав пек гипстан тунӑ япала ӗнтӗ шурӑскер ӗнтӗ. Ну, вӑл ӗнтӗ пӳртре лармалли япала кӑна ӗнтӗ. А вот этот урамра ӑна Путинпа та эпир калаҫнӑччӗ, Путин опычӗ пур. Ну вот ҫавӑн пек е хамӑрӑн хевте ҫитмест, е хамӑрӑн пурӑнма ҫитмест. Ҫавӑн пек Михаил Васильевне район центрӗнче сумламалли пысӑкрах япала ҫитнӗ ҫав Кун пирки калаҫатпӑр паллах. Вот, ну, ялан ҫав пек калаҫу вӗҫнелле юлса пырать. Ну, эп мӗн ӗнтӗ хам енчен Михаил Васильевич ҫав Совет Союзӗнчи, Раҫҫейри хальхи ҫак психологине халь те ӑнланса пӗтермест. Эсир те ҫапла шутланӑ пуль. Ну, ладно, тейӗпӗр ӗнтӗ, илсе кайнӑ. Ну, кайран реабилитаци тунӑ. Вӗт каламалла, реабилитаци тунӑ халь ним те унӑн йӑнӑшӗ пулман. Ӑна ахаль илсе кайнӑ, илсе каймалла пулман, мӑнуман, сан пек тесе вӗт халӑх умӗнче пӗлтермелле ҫапла вӗт. Ну, вӑл хӑҫан-ха халь ӑна Илья Васильевич ҫав Митта Ваҫлей фондне йӗркеленинчен вӑл, Митта Ваҫлей те вӑл, вӑл литература кунта Надежда калаҫҫӗ. Вӑл чӑваш литература кӗнекисем ҫинче те Хӗлеким шутал вилнӗ тени пек ҫырса хунӑ та, унӑн е Митта Петӗр пекех хальхи пек туса вӑл. Ҫав ӑна тытса кайнӑ, айӑпсӑр айӑпланӑ, а кӗнекесенче кӗнекесенче калӑ, вилнӗ. Ну, айӑпсӑр илсе кайнӑ, айӑплисене явап тыттарнӑ текен ҫав Пӗре нумай мӗне ҫитмест, пирӗн ӑссене ҫитмест вӑл ҫав япала. Ҫавӑншӑн та темле паянхи кун та темле аван мар пек общество умӗнче вот илсе кайнӑ ҫавсене. Ахаль, ахаль нимсӗр тенӗ пек ӗнтӗ. Ҫавӑнпа эпӗ те питӗ савӑнап. Килес текенсем тата та пурччӗ кунта хампа килӗшсен Ҫавӑн пек Митта Васильевне асра тытни, вӑл Митта Васильевне кӑна хисеплени кӑна мар, вӑл пире хамӑра хамӑр хисеплени пулин те, пире Патӑрьелсене хисеплени, ну и хамӑр республикӑна, пӗтӗм чӑвашлӑха хисеплени. Ҫавӑнпа манан мар, Тайма пуҫлӑхӗ тӑвассине нумай Зоя Витальевна пире Вита Ваҫлейӗн сӑввине вуласа парасшӑн. Зоя Витальевна Васильева вӗрентекен. Ҫакӑнта паян Вита Ваҫлейӗн сӑввине вуласа кун канмасть тесе каласшӑн эпӗ. Пирӗн техникумра вӗренекен ачасем Митта Ваҫлейӗнне пит маттур-ҫке Иванов бульварӗ сӑввине вӗренеҫҫӗ пӑхмасӑр. Ҫак сӑвва Митта Ваҫлейӗ хӑйӗн арӑмне Нонӑна халалласа ҫырнӑ. Пит маттур-ҫке Иванов бульварӗ, Пыллӑхри пек ҫамрӑк ҫӑкасар. Ӑҫта кайсан та манӑҫа юлмарӗ Шурӑ тум тумланнӑ Шупашкар. Чечекре нарвитлӗ сарнас турти, Шӑлтӑр асра хатӗр те арҫын. Ҫамрӑк чух, тен, хамӑр кӑвак пулчӗ, Ҫакна темшӗн эпӗ Шухӑ пулнӑ, шухӑшсӑр ҫӳренӗ, Такӑрлатнӑ Атӑл хӗрне. Кам шутланӑ, кам ӑна ӗненнӗ, Чи хакли яш ӗмӗр иккенне. Чӑнах та ӗнтӗ, ҫыннӑн ӗмӗрӗнче вӑл питӗ пысӑк, яшлӑх чи хакли тесе калатпӑр. Малаллахи ӗмӗрте пурин те сывлӑхлӑ, лайӑх ирттӗр. Ҫак пирӗн хамӑрӑн чӑваш ҫыравҫисене, чӑвашсен пултаруллӑ ҫамрӑкӗсене, чӑвашшӑн тӑрӑшакан ҫынсене Митта Ваҫлейӗ малалла тата та нумайтарах вӑй-хал парса пытӑр тесе калаҫнӑ. Мӗншӗн халӗ конта пуҫтарӑннӑ сахалӑн, ытти ҫулсенче тата нумайтарах пуҫтарӑнмалла пултӑр. Ачасене хамӑрӑн вӗренекен ачасемпе илсе килетпӗр. Шкулти учительсем те илсе килеҫҫӗ. Ҫавӑн ҫакӑнта эпир пӗр ҫӗр ҫынран кая мар пулмалла унта ҫакӑнта. Эпир ӑна пуҫтаратпӑр, яланах чунӗ ҫӳлти патшалӑхра пултӑр, ыралнинче пултӑр тесе каласшӑн пире пуҫрах парса пытӑр вӑл. Ӗнтӗ пултарнӑ таран эпир нимех те тӑваймастпӑр-ха ӗнтӗ, анчах та пӗрех ҫапла хамӑр чунпа килсе чечекпе пуҫ таяссине ӗнтӗ эпир май пур чухне ҫапла хӑш ҫулхинче сикнӗ те вырӑнне Раштавра пухӑнатпӑр та кайран вара ҫуралнӑ кунӗнче вӑл ҫуралнӑ кунӗ пиллӗкмӗш эпӗ тӑваттӑмӗшӗнче кунта пухӑнса пиллӗкмӗшне Патӑрьелне масар ҫине ҫитсе тата ӗнтӗ хӑш-пӗр чухне хӑш-пӗр ҫулсенче халех тӑтӑшах мар, анчах вилнӗ кунӗнче ӗнтӗ ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ҫапла пухӑнса чечексем хураканччӗ. Ман шутпа ӗнтӗ вӑл хамӑр ҫавӑн пек аслисене манманни Светлана Дмитриевна каланӑ пек чӑн малтан вӗсене хисепленипе пӗрлех вӑл хамӑра хисеплени, пӗтӗм чӑваш хамӑр пуласлӑха хисеплени. Халӗ эпӗ хамӑр халех ӑсчахӑмӑрсенчен, шурсухалӑмӑрсенчен пирӗн ушкӑнри тепӗр ҫынна Нефте Тули тетене, ӳнерҫӗне парасшӑн тархасшӑн. Паянхи кун те вӑл питӗ асӑмра пулмалли кун. Ӑна шутланӑ пирӗн ытти мӑнаҫлӑрах халӑхсемпе танлаштарсан министерство енӗпе ҫыравҫӑсене, ытти патриотсене пухса пысӑк конференци ирттермелли кун. Мӗншӗн чӗлхе ыйтӑвӗ вӑл социализм вӑхӑтӗнче те капитализм вӑхӑтӗнче питӗ кӑткӑс ыйту. Эпир Питӗ пулин пысӑк мар халӑхсем никама та кирлӗ мар пире. Никам та ыйтмасть Мускавра, Госдумӑра и правительствӑра чӑвашсем мӗнле чӗлхе сыхланса юлать-ши, культура мӗнле. Никама та кирлӗ мар. Халь вырӑс халӑх посольствине пӗрле каласан, дело уступающих, уступающих, дело уступающих. Хамӑр кӗрешмесен, алӑ сулса ҫапла ҫӳресен, чӑнах та хамӑр кӗрешни ҫынсем пуҫлама та ҫитет. Патриотсем тӗслӗх кӑтартмалла. Вӗсем кӑтартмалла ушкӑна мӗнле ертсе пымалла, чӑн чӑна ҫыравҫӑсен ушкӑнне, художниксен ытти ытти те. Анчах та паянхи кун патриот пулан питӗ хӑватлӑ патриот пулмалла. Анчах ытларах ушкӑнне кайса ҫитнипе пирӗн пур панелӗпе ӗҫлекен ҫын-ха. Ҫавне ӗҫлеттермелле, ҫав ҫине каймалла. Илья Илья Иванов чӑваш чӗлхине хӳтӗлесе пӗр статья ҫырнӑ хыҫҫӑн Нандинопод хушши судра тытса ҫӳресе судит турӗҫ. Пӗлтерет ӑна кам шанать ҫапла тесе. Вӑл урама тухса темӗскер халӑха пухса ҫапӑҫтарма ҫав ҫӳремен вӑл. Халь синче статья кӑна ҫырнӑ. Ана туса хучӗ кам вӑл? Мӗн тесе, мӗн тесе ӑна туса, туса панӑ тенӗ. Вот мӗнле хӑрушлӑх. Ҫавӑнпа та чарӑнмалла мар кӗрешмешкӗн. Чарӑнмалла мар. Анчах та кӗрешни мӗнле, мӗнле, мӗнле. Унсӑрӑн пире ҫапса пыраҫҫӗ. Эпир вакӑра халӑхсем сывланӑ лашӑпи, кӑланӑ лашӑпи. Пӗр вырӑнта тӑма пултаратпӑр, ҫӳле пултаратпӑр, утма чупма пултараймастпӑр. Эпир каламастӑп пире патшалӑх илсе памасть вӗренме, ученый пулма, художник пулма. Пур енӗпе те ирӗклӗ курашӑкӗ. Анчах та чӗлхе енӗпе хамӑршӑн хамӑр. Тав, тата калаҫас текенсем пур-и? Ҫук пулсан, айтӑр ҫакӑнта тӑрса ушкӑнпа сӑн ӳкерттерер. Ӳкерттерер. Килӗр кунта.